Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Siku-Exodus 26 namhlanje. Siyakha sakha umnqoba kaYehova, tabernacle, a mobile tabernacle, entlango. Oh, hallelujah. Sikhumbule kaloku ku-Exodus 25 kwivesi yesibhozo uthini? Uthe mabandenzele indawo engcwele ndizohlala phakathi kwabo, bantwana bakaSirayeli. Ikuxelela ntoni loo nto? Ikuxelela into nguYehova oluthando, uThixo lothando ufuna uhlala phakathi kwabantwana bakhe. Yiyo loo nto esishiyela umoya ongcwele, into yoba njena uhlale phakathi kwethu, uhlale phakathi kwethu. Ukhona umoya ongcwele kwelo khaya, ukhona kuloo bedroom okuyo ugula, ukhona umoya ongcwele, awedwanga. Umoya uThixo luthanda ukhathalele, uthanda kakhulu. Ivesi yokuqala ke yokuqala njena apha ku-Exodus 26 ithi i-heading yakhona umnqoba. Ke umnqoba uze uwenzele ngeshumi lamalenga-lenga emineni ecikizekileyo ephothiweyo nangemisondo nemfusa nebomvu. Into yokuqala ke siyenzayo ngoku senza ii-curtains, amalenga-lenga yi-curtain. 4 different colors zala curtain. Into ecikizekileyo. Uyabona into ethetha into yokuthi njena ufuna izinto ezintle, sithandaza uThixo uthanda izinto ezintle. Usithandazi nje umntu onganandaba else ukuthi hayi akekho, there's no God. Ukufuna ukubona ukuthi uYehova unjani, yiza kwincwadi ye-Exodus, uzawuqalela the kind of a God you serve. Faithful one. Wakwazi wathatha abantwana bakhe wabakhupha ebukhobokeni ebephayana besebenza nzima eYiphuta 430 years, wabakhupha. Ngoku uhamba nabo, wabakhokela entlango, uhamba nabo entlango. Ngoku ufuna ukuba mabamkhonze, ufuna ukubaphilisa, ngoba kaloku xa besuka ufuna ukukhupha oba bukhoboka, oba babuhlungu xa ebenzela itabernacle, umnqoba endleleni, ukuthi mabasoloko bedibene naye, bazothandaza, bazokomyunikeyitha naye njengathi. Into ayifunayo uba masoloko sizidibanisa naye ngomthandazo, sisoloko sibeka iimpilo zethu sizise zinjalo kuye. Asiyeke kwivesi yesibini. Ichaza ukusuka kwivesi yokuqala uyotsho kwi-14 kuthethwa nge-covenant. Inemigaqo, instructions zakhona, iinkcukacha nema-measurements, yonke into ibekwa pha ukuthi uMoses azayenze ngalaa ndlela bemxelele ngayo kulaa 40 days ye-fasting. Yakhumbula wahlala naye 40 days and 40 nights, uthi uzuyenze ngalaa ndlela ebendikuxelele ngayo. Uchaza kwivesi yesibini ubude bezi curtains lilinye, mazibe zi-measurement mayithini na. Nevesi yesithathu sachaza amahlanu, amalenga-lenga amahlanu, ufuna abe mahlanu ahlanganiswe elinye nelinye, amahlanu ahlanganiswe elinye nakwelinye. Inkcukacha ke leyo. Ukusuka kwivesi 15, kwi-15 sijonge kwivesi 15 umnqoba wenze iiplanga, mawenzelwe amaplanga, ama-borders, ii-frames zomnqoba, wenziwa ama-frames ngoku, iiplanga ngomgama
inkunzi. Ubude beplanga boba ziikubhitha ezi-10, measurements umniki baxelela ukuthi zenziwe kanje. Ububanzi bemaplanga inye ibe nesiqingatha uyichazwa injalo. Verse 17, nalapha amaplanga, kuthethwa ngamaplanga, uchazwa umnquba ukuba wenzelwe iiplanga zibe 20 amaplanga, borders zezomnquba, from 15 to 29. Kuchazwa amaplanga omnquba. We serve a God of order. We serve a God oyaziyo, of details, clear details. Instructions, serious instructions afuna sithini uMoses asigcine. Nathi kuyafuna into yoba yonke into yakhe, imiyalelo yakhe masigcine, singalibali izinto azifunayo. Verse 29, uze uzaleke uthi mazalekwe ngegolide, kube khona ilukosi igolide kuzo zote i-touch-ups ezegolide, ngoba yayindlela thina. Uzaleke ngegolide, amakhonkco azo uwenze ngegolide, abe zindawo nemivalo ibe ngegolide, nemivalo uyaleke ngegolide, touch-ups zegolide. Oh, hallelujah. Usuka kwe-30 ku-30 umise umnquba ngokwesiko lawo olibonileyo entabeni. Uthi awumise ngalandlela bebonekayo entabeni. Verse 31, uze wenze umkhusane, iveli, ngemisondo emsi, nemfusa, nebomvu, nelinene ecikizekileyo ephothiweyo, owenzela ikherubhi leveli. Lo mdiyadiya uthi wawenzela ikherubhi, umsebenzi wengciwo yokuluka. Verse 32, uze uxhome ezintsikeni ezine zomnkampunzi ezalekwe ngegolide, emagwegweni azo egolide, zime ngokwesiko zozine zesilivere. Uthi ke lo mdiyadiya, the veil, verse 33, wowuxhoma umkhusane emakhonkcweni, ityeya yesinqino uyingenise khona ngaphakathi komkhusane. Ityeya ke na yilaa Ark of Covenant. Zizo ke ngoku ziyangena, uyamxelela nokuthi makazibeke phi na. Nalaa golden lampstand, uyakhumbula ibichaziwe phaa uba mayenziwe njani, nayo ngoku uyamxelela into yoba makayibeke kanjani phakathi emnqubeni. Nalaa tafile yazichaza. Ityeya yesinqino uyingenise khona ngaphakathi komkhusane, ukuze umkhusane unahlulele ingcwele. Laa mkhusane, that veil, laa mdiyadiya, nguwo owahlukanisa abantu noThixo, the Father, God the Father. Nguwo babehlukana because of sin nature, ngenxa yezono. Uyawava ngazwane nezono, ngasifuna isono kaloku. So kwakukho umdiyadiya, that veil, ehlukanisa abantu, the old structure. Sinoyesu ke ngoku thina. Awu, haleluya. Waba wasinceda uYehova, wasithumelela uYesu, ngoba kuthiwe kuYesu kwiLuke 23, xa uYesu esemnqamlezweni, uLuke 23, kwaba mnyama. Kwenzeka ntoni? Wakrazuka umdiyadiya. Curtain was torn from top to bottom. Kwenzeka ntoni? Sangena kwi-new covenant noYesu Kristu. Kwasuswa the old structure, sangena kwi-new covenant noJesus Kristu.
into ethetha into yokuthi ngoku singangena ngoku siyozandlala iingxaki zethu kuYesu Kristu. Kungekho the mediator, kungekho umntu ophakathi kwethu, sizichaze iingxaki zethu kuYesu Kristu, sekhale kuYesu Kristu. Ihlukanisiwe ke ngoku ngenxa kaYesu Kristu asithumele yena ukuthi azosifela. Phelile ke ngoku laa nto yoba kubekho laa mdiyadiya. Tabernacle inomdiyadiya owawuhlukanisa uYehova kunye nabantu ngenxa yezono. So we are grateful ngoba sinoYesu Kristu oyawathunyelelwa ukuthi eyayidiyadiya waqazulwa. That is the work of divinity. Waqazulwa esesemnqamlezweni uYesu Kristu. Ukwenza into ukuthi thina ngoku sisingene kuYesu Kristu owasifela, simbulele ngezinto ezininzi asenzele zona. Yiyo loo nto kufuneka umamkele uYesu Kristu. Akukho mdiyadiya, akukho veil now between us and Jesus Christ. Noba zinjani zakuyo, ukufuna zinjalo, uzixelele yena impilo yakho. Nokuthandaza okufuna siqhele ukuthandaza uYesu Kristu. Sixelele nabantwana bethu ukuthi xa benengxaki mabathandaze. Enoba abanangxaki, i-relationship lena yabo with Jesus mabayakhe. Relationship, une-relationship nabane nayo, uyabakhangela abantu bakho abakhathalele. Nabo bayasikhangela singabazali ukuthi umama unjani. So nawe uyamkhangela uYesu Kristu ukuthi wenzeni, uthandazele kuye, umbulise umoya ongcwele, u-acknowledge umoya ongcwele. Xa upasile kwizinto zakho, kwiimfundo zakho, ubulela yena. Uye ukunike the praise, uye ukunike i-intelligence, Holy Spirit. Masimbulele uYesu bihlukanisa nayo ke yachaza ukuthi umkhusane lowa wawuhlukanisa ingcwele yengcwele, the Holy of Holies. We are grateful. Verse 34, uze usibeke isihlalo socamakuzha phezu kwetyeya yesinqe, the city of mercy. Chaza yonke laa nto kwingcwele yengcwele. Verse 35, uyimise itafile nganeno komkhusane. Usimise nesiphatho sesibane, isiphatho sesibane naso sibekiwe malunga netafile, uthi usibeke ngasetafileni ngecala lomnquba nelangasezantsi. Ke itafile uyibeke ngecala langasentla. I-instructions ezi-straight ekuthiwa Moses uyenze ngalaa ndlela ebendikuxelela ngakubuyibone ngayo i-prayer point yam nawe yileyo yokuba uYesu makasinike the mind, asinike izinto. We do have, actually we have a mind of Christ. Akayirenew, asenza into ukuthi sizikhumbule, renew our minds a lot. Sizozikhumbula izinto senzele zona, sizikhumbule ukuthi naxa sisenza nantoni na masikhumbule. Singathi hayi abasizakhumbula. He is the one funa simcela asirenew our minds and our lives. Asiyeke emandleni. Oh, hallelujah. Verse 36, umnyango wetente uze uwenzele isitheliso ngemisondo yemsi nemfusa nebomvu nelinene ecikizekileyo phuthiweyo, umsebenzi oyimfakamvelo nomluki. No, verse 37, isisithelo eso uze usenzele intsika zibe ntlanu ngomnkampunzi, uzaleke ngegolide, amagwegwe azo abe ngawegolide, usityitele isiseko sobhedu zibe 5 no-entrance le yongena phayana, yongena kumnqumba nawo kufuneka kube khona izinto ezintle ezenziwa sisitheliso. Oh, hallelujah.
ngale ndlela uYehova akhathalele ngayo i-tabernacle, indlela asikhathalele ngayo nathi ngayo, usikhathalele kakhulu. Sikhumbule kaloku kwi-1 Corinthians 6 verse 19 to 20 ithi nazi ukuba imizimba yenu yitempile kaYehova. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. So wena uyitempile, uyi-tabernacle of the Holy Spirit. Ngale ndlela ikhathalele ngayo i-tabernacle, esenza ama-details, yile ndlela nawe afuna impilo yakho ibe nama-details, afuna sisoloko sidibana naye, sibe ne-relationship. Ufuna ube mhle, ube ne-colorful life, a beautiful life, a blessed life. Exactly ngale ndlela ayenza ngayo le tabernacle, nangale ndlela akhathalele ngayo ama-Israyeli entlango in the wilderness, indlela sikhathalele ngayo nathi. So yeza kuye, chazela impilo yakho, chazele zonke impilo. Ndizokomeleza namhlanje, ungeva kusithiwa hayi akakukhathalelanga, uyawuva ukukhathalela, ukuthanda kakhulu. Ungeva yonke le nto ethethwayo online. He loves you, he cares for you. Come back to him, ngoba kaloku uyakwazi into ukuthi awuzulunga ngaphandle kwakhe, nangeke zisilunge ngaphandle koYehova. Thina ngeke zisilunge ngaphandle koJesu Kristu, ngeke zisilunge ngaphandle kwakhe. Ndizokomeleza, uthembe yena empilweni yakho. Uyagula, awuguli, uphilile, healing ivela kuye, uphilile nje, ufresh as him. So same applies. Xa ungaphila, themba yena kakhulu. Enkosi.